Asidiroha madihamu dohok dami na siyan Tuhan Dewata mata dohok siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhane. Amin. Shalom Manginang, selamat pagi, salam sukacita, dan selamat berakhir pekan Manginang. Mari tetap setia memuji Tuhan dalam aktivitas kehidupan kita, dalam keluarga kita. Ya, seperti biasa Manginang, selamat mengarade. Besok kita akan memasuki minggu yang ke-6 Dung Trinitatis. Mari kita tetap setia mendengarkan firman untuk kita, Mazmur 10 ayat 8. Nunga dibahen ho hajahaton nami tu jelum. Dosa nami akan nabuni tu hatiuron di bohim. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapanmu, dan dosa kami yang tersembunyi dalam cahaya wajahmu. Demikian firman Tuhan. Bapak saudara-saudara, ini adalah Mazmur yang luar biasa, sebab di sini dikatakan tang yang nisi Moses naposoni dewata. Ya, Bapak saudara-saudara, ini adalah doa Musa, abdi Allah, hamba Allah itu sendiri. Dan di pasal ini kita disapa sebuah teks yang sudah familiar di ayat 12. Saya parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami, asa dapotan rohana bisu kami. Nah, akadongan nahi naholongan apa yang mau kita hidupi dari firman Tuhan hari ini untuk kita? Satu hal Manginang yang harus kita renungkan, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Dosa nabuni, patardo, dibahen hacurun ni, buhini Tuhan. Nah, Bapak saudara, ya, tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Patardo isa luhuna, ahana taula. Ya ahana taula di bereng Tuhan idui dang adong nabuni di ibadah. Di baheni turpuk sadarion paingotok kita asa totong hita, ya asa totong pasahat to diri ngolutta tu di bata. Asa sau song na dio nia 12 mamilangi akari-ari ni ngolunami asa dapotan rohana bisukan. Ya, amanginang at kadusa na taula kapangalaho na soture mamuk kasien siete hete hotta sahat tunuaing patardoi dia dupa di bata. Dibani ingok totong mangido hasesan ni dosa di ngolum. Ya, ayo lo dorupani akka manginan. Gabe lupa hita dia kapangalaho na sotama na taula di pardalanan ni ngolutau. Ya, ay holan hahurangan ni dongat ta dobuy totong taingot. Ala yang go hahurangat ta. Ya, tung bakkol do hita mangingoti-ngoti. Ingok jo amang, ingok jo inak. Mamukka siyan siete hete homu. Akapangalahon na sotama maradupon dongamu, maradupon keluarga, maradupon na tua-tuam. Maradupon nang yanak komu sendiri nuaing. Ya. Akahahurangan ni tabangido tu debata asa disesai di bagasan asido tolong ni rohana. Asa diodihot Tuhan Yesus sita maradupon ama para si rohai. Dang dibedi paingot-ingot akahadusota. Molo tu ngadong pedusa na buni. Daholak kita sendiri na ubotosa doh Tuhani. Ala ingok mapatardoi di bahini. Totong pangido hasesaan ni dosam. Asa totong marulilas ni rohaho. Jala asa dapotan rohana bisuk kita tong di perdalanan ni nguluton. Dang beseta ulahon akana ya akan dosa yang sama kita tidak lagi melakukannya. Idu hataridan ni dapotan rohana bisuk. Atong di dia pehita sadario na manginang mangulaulota, taingok ma, mangido hasesan ni dosata, ay patardoi dia dopan ni debata. Tuhan memberkati ang manginang, selamat mangarade. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan no piopsa. Amen.